saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Syĩlĩlĩkĩte ĩngĩ mwendonĩ wa saa 3, nĩtwalyũka na vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na Sharon Ndinda nĩwe ũkũkwetea vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Woni waku nĩtũkwosa nambanĩ ya 23915, kana woni waku ĩngĩ no tũwose vaya mũtandaonĩ wa Facebook Mũtongoi TV. Maũvoo o tũtũ tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ Ruto kwasya koti now'o ũkaumya Kenya mathiĩnĩ. Raila ayasya koti kũtũmĩwa naĩ nĩkw'o kũthũku. Mũyumbe Rachel Nyamai kũtetea makivũ matelemwa kũvetwa wĩanĩ nĩ Minista Malonza. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kwasya nĩwendee kwĩvangĩĩa ũsakũaninĩ nĩ kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Na mũmanyĩw'a Makueni ndiwa kũkũlya atetheew'e avikĩe kũthi sekondalĩ. Vilingi wa maũvoo. Na tũyambĩlĩlya nĩ maũvoo makonetye mauta, vala mũvea wa kũlũnga mathooa ma mauta, EPRA, nĩwatheesya mathooa ma mauta. Mauta mũthemba wa petro na diesel mathea na silingi 5, namo mauta ma taa mathea na silingi 4.8, vala yu petro ĩkuma silingi 207.36, diesel 196.47, na mauta ma taa maithoowa na silingi 194.23. Mathooa aa meũ mambĩĩe ũtũmĩka saa 6 sya ũtukũ nginya matukũ 14 mwainĩ wa kelĩ mwaka wa 2024. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ William Ruto nĩwatetea mũũngamo wake wa wosany'a wa koti, ayasya kana ĩĩ nĩyo nzĩa yĩ yoka ĩla ĩtonya kwĩtana nthĩ ya Kenya kuma thĩnanĩ wa mathiĩ ala mamekũmbĩlĩte. Aineena kũya Elgeyo Marakwet, Ruto nĩwasya kana Akenya nĩmalasimĩkie kana nĩ lasima maĩve koti ũndũ vaĩlĩte ethĩwa nĩmekwenda ĩsyoke ĩvindanĩ yĩla yaĩ ya mũsumbĩ wa katatũ Mũtitia Mwai Kibaki, vala waweta kana ũkwati wa nthĩ waĩ wa kwaĩla vyũ. Ũneeni ũũ wa Mũsumbĩ Ruto nũvikie vandũ Akenya makaleana naw'o, mayasya kana kuma Mũsumbĩ Ruto alika kĩvĩlanĩ mweinĩ wa kenda mwakanĩ wa 2022, koti kauta nĩsyambĩĩie kũĩvwa na itumĩte ngalama ya thayũ yambata ĩũlũ mũno. Nayo ndongoi ya Azimio Raila Odinga nĩwakũlya kanisa itavany'e ũw'o kwĩ ũtongoi, ayasya kana vai mavĩtyo o na amwe wosany'a wa koti, ĩndĩ kũya koti ũla wosanĩtw'e nĩkw'o kũthũku. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Kyathĩnĩ kya mboya ya kũtũnga mũvea kĩla kyeethĩwa Elgeyo Marakwet kĩwanzanĩ kya Iten, Mũsumbĩ Ruto nĩwatetea matambya ma kwongela koti, na vala wonekana kwendekethya matambya ala mũsumbĩ wa tene Mũtutia Mwai Kibaki ma kũĩva koti nĩ kana nthĩ ĩtwaĩĩsye maendeeo vate ngova, kũu akĩweta kana ngova mbingĩ ituma Kenya ndĩlika yĩimanĩ ĩthũku ya kũtawa. Kibaki alituambia kulipa ushuru ni kujitegemea. Na mimi naongezea, kukopa na madeni ni kujiingiza kwa utumwa. So we have to make a decision. Do we want to be independent or do we want to be slaves? We are at a place where we have to make a decision. Statistics are there to show us. When Kibaki left office, tax as a percentage of GDP was 23%. By 2022, tax as a percentage of GDP was 14%. It had come down from 23% tax as a percentage of GDP to 14% tax as a percentage of GDP. And that is why we sank into debt. Because we did not want to do what other countries did. We did not want to do what Kibaki taught us that we should do. But today we have learned also that it was not only Zakayo who was the tax collector. We have also learned about Matthews. Matthews here. was also another tax collector. There's nothing wrong in collecting taxes. What is wrong is embezzling taxes which have been collected. And then if those taxes are punitive, then it is wrong, because the people can no longer tolerate them. We want the church to speak the truth to power and to tell those who are in power today, the people are hurting. The people are hurting. They don't seem to know, to understand. Ũneeni wa Mũsumbĩ Ruto ũka kavindanĩ kaa ngusanĩsyo katĩ wa mũvĩa wa koti, kana judiciary, na mũvĩa wa executive ikwatie mwaki. Minista wa ũsesei Aden Duale vamwe na seneta wa Kericho, na ũla ĩngĩ nĩwe mũnene wa ala aingĩ mbungenĩ ya Senate, Aaron Cheruiyot, ũneeninĩ woo makĩweta kana mũsumbĩ ndeũleana na koti, ĩndĩ eũkitana na ũlũsani kotinĩ na ala mena mũvango wa kũtũmĩa koti kũtũnga maendeeo ma Kenya na ĩtina. We are going to be firm, we are going to be clear, we are going to be decisive. Because for far too long, Kenya has been held hostage by incompetence, vested interests, and corruption. You are saying, "Let us root out the few who are corrupt in the judiciary." There are thousands and hundreds of judges and judicial officers I can bet for who have got very high integrity in our country. But we are dealing with those who are corrupt in the judiciary. Deal with the corruption in the national government. Deal with, in the cabinet, you told us corruption will not be entertained. Na ndio rais amesema, hajasema tupigane na judiciary, amesema tupigane na wakora. Mimi sijui wale wanapiga kelele, wanapiga kelele kwa nini? Wanapiga kelele kwa sababu wanajua hao ndio wakora. And that is not intimidation. Watu wasituambie ati we are intimidating the judiciary. We are just being fair and critical, just like anybody else is criticized. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, ĩtina wa ũneeni wa minista wa ngwatanĩo ya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua na isio ila nũmũ, Penina Malonza, kũtelemya kũmaveta wĩanĩ makivũ ala meũvĩndũa mĩtalatala ya kũnyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo kwĩ ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, ungu wa mũvĩa wake, mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo Rachel Nyamai nake nĩwasũngĩa ũneeni ũsu kwa kwĩyava kana ethĩwa nĩwe mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo, vai kivũ o na ũmwe wa kĩsio kĩu evetwa wĩanĩ wake. Minista Penina Malonza na kũmenda makivũ maendee na kũnengane lĩu ũsu o tondũ maneethĩwe mainengana. Penina anawetete kana lĩu wa ũtethyo ũneethĩĩtwe ũinenganwe kwa kĩmanyano Kitui kya Ĩtheo na kwenda mĩtalatala myeũ yĩkĩwe na kũatĩĩwa nĩ makivũ yĩla motwaĩĩsya ĩseso yĩu. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo Rachel Gaki Nyamai nĩweevĩta mbee wa ene nthĩ kana makivũ maĩvetwe wĩanĩ e mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo na mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya e William Samoei Ruto. Ũneeni wa mũyumbe ũũ wĩonekana kũtũngĩthya ũneeni wa minista wa ngwatanĩo sya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua na isio ila nũmũ, Penina Malonza, ũla ũnaneenie enyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo Kitui kya Ĩtheo, vala ũnawetie kana makivũ ala meũthi ũtee na mĩtalatala ĩla yĩkĩtwe ya kũnyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo nĩmekũũngamwa wĩanĩ. Mwewa nĩmũvutwa, nĩmũvutiwe mwĩkĩte ata? We nengane o lĩu o ũndũ ũnanenganae. Na Ngai akamwĩw'ĩa tei. Natekala silikalĩnĩ myaka 10. Nyie kuma ĩla nalikie kĩvĩlanĩ, ndyona kivũ kũvutwa. Na ama kũu kwakwa, meng'ea lĩu. Mbaitũnĩ, mwĩkatata ũkwatwa nũndũ wa kũng'ea. Nũndũ yu andũ mewa nĩmũvutwa. Ĩndĩ Ngai e ĩtunĩ, amanye kana andũ mekathĩnw'e me ivĩlanĩ. Mapasta mũvoye ma DC maitũ. Nĩmatw'ĩkie nĩmũtetema. Nginya mũteteme, ĩndĩ mwĩmanya mũndũ ũla wĩ kĩvĩlanĩ etawa William Samoei Ruto. Yu mũyumbe ũũ wa Kitui kya Ĩtheo Rachel Gaki ĩiweta kana vai kivũ o na ũmwe ũkũtiĩlw'a wĩa, eimenda maendee na kũnengane lĩu wa ũtethyo metũmĩa mĩtalatala ĩla manatũmĩaa, kĩndũ kĩla Penina ũnonanisye kũleana nakyo, ĩiweta ta kĩnavinyĩĩa ene nthĩ amwe na ndeĩsa kwĩtĩkĩlana nakyo. Nĩwe mũkĩwa nĩmũvutwa. Mwĩvutwa nĩ mũmbunge. Na mwĩvutwa Ruto e kĩvĩlanĩ. Mwĩvutwa Rachel Gaki wa Nyamai e mũmbunge. Ĩndĩ mũnambĩĩe ũnengane lĩu ũyu. Nĩmũvutiwe mwĩkĩte ata? We nengane o lĩu o ũndũ ũnanenganae. Alafu kuna mtu anajiona anaelewa sana. CS akitoka, yeye anaingia kwa meeting na chama yake, anaanza kugeuza katiba ya CS. Kwambie, hata kama hajaiona CS dunia hii, CS akisema ni sauti ya rais na ibadilishwe. Ibadilisha, unataka kutuambia rais wa dunia hii ni mjinga? Wewe ndiye mwerevu. Kwa hivyo sheria itakufuata mpaka nyumbani. nyumbani kwako. Kwĩanana na ũkunĩkĩli nĩ kana makivu 12 kuma Kĩtui kya Ĩtheo mwaka mũthelu nĩmanavikie mbee wa nzama ya kũkita na wangangany'a kũsũngĩa mokũlyo ĩũlũ wa kũkonany'a kũtũmĩa lĩu wa ũtethyo kana mwolyo kũtwaĩsya ũteti ũnyuvaninĩ mũnene mũvĩtu, vala manakonanasw'a na kũtũmĩa lĩu ũsu kwendetheesya mũteti ũmwe kũtwaĩĩsya kambeini syake ku Kĩtui kya Ĩtheo. Lazima tuwe wazi kwa kupeana hii chakula, na hivi karibuni mtasikia mtu amefungwa. Nyie ndiye na dhau. Na yule atacheza na hii chakula analala jela mara moja. Kufikia saa hii nimefuta watu watano na nitaendelea kufuta. Hautacheza na chakula ya mwananchi. Ũteti Kĩtui kya Ĩtheo woneka ũkwatie vyũ vĩ katĩ wa mũyumbe ũũ na minista Penina Malonza na ũla umĩte kĩlĩonĩ mbunge kĩu, vala Penina ũnaombolile kana vanaĩ na mũvango wa amwe ma atongoi kwenda akũnwe mũngũ ndakakinye Kĩtui kya Ĩtheo nĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua. Niko katika kiti na kuna yule anasikia sistahili. Sistahili, ulikuwa wapi Mungu akiniona? Kana na nini? Sasa nikiingia siasa ndogo ndogo, na inatoka hapa South, haitoki kwingine. Hapa South, ndogo ndogo tu. Manathi kwa mũnini wa mũsumbĩ, manathi manamwĩa vana, thuĩe Penina ndakakinye Kĩtui South na ndakakinye Kĩtui. Aume nĩsyaĩtwe vaa, mwenda kwasya ndivoka. No ũsie minister kana president kũka kwoo. Mimi si mkubwa, mimi ni mdogo. Na nikiwa mdogo ndio hawa watu watafaidika. Nasema ya kwamba mtu asitukane mwingine na mtu asituonyeshe ni mkubwa kuliko sisi. Yu nĩ kĩvũvũano kĩnene kwĩ makivu ĩtina wa kũa manengane lĩu wa ũtethyo ũndũ maneethĩĩtwe mainengane nĩ mũyumbe woo. W'o nĩmaũvũthĩĩsya mĩtalatala ĩla ĩneekiwe nĩ minista mũvĩanĩ ũsu Penina Malonza na kũatĩĩa ũneeni wa mũyumbe woo. Na kuanzia leo tutakuwa na kamati ya community ambayo itafanya kazi na hao chiefs ya kuangalia mpaka waone store iko empty. Ũu wĩũka kavindanĩ kala nake mũyumbe wa Kĩtui kya umĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai ũnamwendie minista Penina aeke kũnengane mawĩa kwĩ ateti ala matanakwata mbau kyama kya UDA. W'o vaa kĩumya mũthya ata ethĩwa atongoi aya me nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza na nĩmaendee na kũthuthya mbaĩ ya Mũkamba ĩkwate mbau silikalĩ, ĩndĩ kwĩanana na maũneeni moo meonany'a maanĩkĩte mo ene. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na tũlilikany'e na maũvoo asu ma ũteti, tũlike ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, eoneka aendee kwĩvanga nũndũ wa ũsakũani mũnene wa 2027, vala no mũthenyanĩ wa ĩyoo wetie kana nĩwambĩĩisye kyalo kya kũtw'ĩka mũsumbĩ wa thanthatũ wa nthĩ ya Kenya, ayasya kana savalĩ ndeũvangwa nĩwe ũkũvangana. No kyumwa kĩĩ, nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩmwe kya maũvoo, Kalonzo nawetie kana mbalasi sya masemba ma kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027 no ilĩ imũtũngĩa President William Ruto mũvea nũndũ wa kũtangaasa kana makaũngama ĩmwe. Livota witũ kuma Ilovi, Benjamin Mwaka, nĩwatũmbanĩsya livoti ĩĩ ya ĩkũmbĩ ya siasa kwa ũliku. Kĩkũngũ kya ũteti wa ũsumbĩ kulanĩ nene syũkĩte kĩmwĩkĩĩte ndongoi ya kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, katĩkatĩ wa muutĩa wa ũneenany'a ũũ, nĩkwĩthĩwa we mwene nũtangasĩte kana ĩvinda yu nĩ yake. Nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ kwĩ kwiũ kana kwĩ kweũ. Everybody is free to run, yeah? But as we run, it will become clear. It will be very, very clear that we are going to end up with a two-horse race. And that will be President William Ruto. Because he announced it himself. Everybody in this country knows who William Ruto's challenger is. He has made it very clear himself. And now I'm just waiting for this endorsement by the party, and we bring it to fruition. And the coalition? I don't think the coalition will have a problem, as indeed I've been listening to a lot of Kenyans who seem to be very clear-minded about the route we should take, about yours truly as a party leader of Wiper, the route we should take. Yeah. What's the route? Is Kalonzo Musyoka vying for 2027? That seems to be the clarion call. I'm saying, actually, clarion call. Kalonzo nũwetete kana ĩtina wa kũũngama ĩtina wa Raila mavinda atatũ yu, ya mbee yĩ kulanĩ sya 2013 ungu wa ngwatanĩo ya CORD. Ya kelĩ yaĩ ĩvindanĩ ya kula sya mwaka wa 2017, ĩvindanĩ ya ũteti wa NASA. Nthĩ ya katatũ ĩnaĩ kulanĩ mbĩtu ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Yu nũthingĩlĩĩile kana kĩĩthĩwa kĩndũ kya kũtelemya mũno ethĩwa ndongoi ya ODM Raila Odinga akatangaasa kwa ĩvinda ya thanthatũ kana e masembanĩ mokĩte ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. It is everybody's right, including my brother Raila, if he so chooses, to run. Yeah. And if that happens, that'd be very exciting stuff. Very exciting. But again, I think we all need to sit back and take a reality check on where we are as a country. Do we want to continue doing the same things the same way and expect the results will be different? Or do we, like I did in 2022, take a back step and support Raila and Martha the way I did, wholeheartedly? Raila we mwene mũthyanĩ wa mwaka mũvĩtu nĩweeyumĩlilye sanzũ kũtangaasa wendi wake wa kũmwilĩla moko Kalonzo kũendeea na ndoto ya Azimio, aimũweta ta ũmwe wa ateti ala ũnengete ndaĩa yĩ na ũĩkĩĩku mũnene. Jamaa ana moyo. Jamaa ana ukakamavu. Jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye tena ni mtu Mkristo. Yeye ni mtu ana tabia ya uungwana. Ana upendo. Ana upendo kabisa. Mĩvango ya Kalonzo mwaka ũũ nĩ kũlika kĩwanzanĩ na maaũ elĩ, kũthima ndia na tene na kũta sera sya nĩkĩ waĩle kũnyuvwa kula nĩsyũkĩte kũtw'ĩka mũsumbĩ wa thanthatũ wa nthĩ ĩĩ, aivw'anany'a savalĩ yake na ĩla ya President William Ruto, ũla wambĩĩe savalĩ yake ya State House na masemba me nguma ma ũteti wa tene tene wa Tangatanga. In fact, I've called for a National Executive Council meeting on the 16th of this month. It's on Tuesday next week. And we're going to lay out our strategies. We're going to go out everywhere. At the end of the day, this Tangatanga thing was not very bad. It gave them leadership. So we will do Tangatanga. So are you going to start Tangatanga? Oh, we will Tangatanga, my friend. We have said hashtag mapema ndio best. And that is a position. Na yu nzĩa ĩmwe nene ya kwĩyaka nĩ kwĩsĩla kwaka kyama kya Wiper, na kĩla kulanĩ mbĩtu kĩneekie nesa o na kwosa ivĩla sya ũyumbe kaũndĩnĩ kĩvathũkany'o ta kũya Garissa, kaũndĩnĩ ya Kisii, o ũndũ ũmwe na Taita Taveta. Asikalĩ ma kĩũteti ma Kalonzo nĩmatangaasĩte kana ũsumbĩ wake ũkethĩwa wa kwĩtĩkĩlĩka nĩ kĩla mwene nthĩ, nĩkwĩthĩwa we nĩ mũtongoi ũtaingwa masola ma ũkola, ũlũsaninĩ wa ngangany'a wa kĩũteti. We will rebrand Wiper. A lot of people are actually gearing to join the party, even as candidates. And I tell you, this is going to be a monumental national outfit, political movement. And I welcome a lot of people who know that this is perhaps, and I'm not chest thumping, a very solid political party to join and even prepare themselves to take the tickets and run in 2027. Na ile ya muhimu, msimamo wetu uko na Wakenya wote. Kenyans have endorsed Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo maneno ingine, watch the space. This time, watch the space. And I said, 100% of hustlers are speaking to Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka is the option, is the best option for Kenya. Because wale wako ndani saa hii wameharibu. Na Kalonzo ni trustworthy, sio mtu wa kudanganya ovyo ovyo. Na kwĩanana na atongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio nĩ kana ũsumbĩ wa oyu wa Dr. William Ruto nĩwanangĩte kĩla kĩndũ, kwambĩĩa na ũkwati wa nthĩ mbee nĩ mũthũku vyũ. Ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ mũno, koti mbingĩ siendee kũvinyĩĩa maisha ma kĩla mwene nthĩ, o na sekta kĩvathũkany'o sya silikalĩ nĩ mbalũku ta kĩsomo, ũiiti, katĩ wa ingĩ kĩvathũkany'o. Mavalũku ala meĩthĩwa mesanĩ nene ya kampeini ya ũsumbĩ ya Kalonzo Musyoka ethĩwa akethĩwa ungu wa Azimio kana nza wa ngwatanĩo ĩsu. Katĩ wa ayumbe ala mekĩĩte ngalĩko ya silikalĩ methĩĩtwe maivũthĩĩsya syĩndũ ii syonthe kĩla ĩvinda maiweta ũthũkũmi wa President William Ruto ndwĩ na maela mũno mũno nthĩnĩ wa kũmanthĩa mũika myanya ya mawĩa, na ũteti ũũ ũkĩte wa 2027 methĩĩtwe maiweta ndakethĩwa na mũsindani kavindanĩ ka kũmantha taamu wake wa kelĩ wa ũsumbĩ. Sisi tuko chini ya kushikilia serikali hii, kusimama naye na rais uendelee kuwa bold, kwa sababu uongozi sio wa mtu ya kuogopa. Hii nchi yetu, kama tungepata mtu ya kuogopa, ingekuwa already imekuwa auctioned kama nchi zingine vile mmeona zimekuwa auctioned. Ile swali tungejiuliza, zile serikali zote zimekuwa, ni serikali gani inaingia, inasema na inatenda? Your Excellency, you've changed the conversation of this country. Hakuna mtu tena ataingia kutafuta urais wa hii nchi bila kuongea juu ya Mkenya. And you really understand the needs of this country. Amechukua serikali wakati mambo iko ngumu. Hii shida ndogo ndogo tuko nayo, let's give President Ruto and the government time to sort out the country. Na yu kwa Kalonzo nĩ kana no ĩndĩ yu kyalo kya State House mwakanĩ wa 2027 kĩkĩo kwambĩĩa na vai wa kũkĩũngamya ona vanini. Mapema ndio best. Hatutapangangwa tena. Wewe unasema muda tutapanga, hatupangwikwi safari hii. Makazi methe oti ũla Kalonzo methe amese. Ethĩa nĩnyungĩte wiwi. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea kwaku Benjamin Mwaka, nĩndĩ nũndũ ũtweta ĩndĩ kĩlungu kĩu kya ĩkũmbĩ ya siasa kwa nzĩa ya wĩthĩanu. Tũisonga na mbee, John Sila, ũla watiiwe ate asyai mwakanĩ wa 2013, ĩtina wa ĩthe wake kũaa inyia, ũsũe na mũinae mbee wa kwĩyumya thayũ kwa nzĩa ya kwĩyita, nĩwenda andũ ma ngoo ya ũlau kũlikĩla katĩ na kũmũtetheesya kwĩyũnga na sukulu wa imwana wa Makueni kũĩmĩa ndoto yake ya kũtw'ĩka ndakĩtalĩ, ĩtina wa kwĩka nesa mũtianinĩ wa KCPE mwakanĩ mũvĩtu, vala ũnakwatie marks 363. John ethĩĩtwe ayĩkala mũsyĩ ũmwe wa ũsũvĩo kana Children's Home, ũla wĩ Taanĩ, wodinĩ ya Thange, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, na anasomea sukulunĩ wa kanisa wa Deliverance, ũla wĩ Kambu, kauntinĩ ĩsu, vate ndĩvi. Kennedy Mũlinge ena maũvoo mbeange. Nĩ mũsyĩnĩ wa ũsũvĩo ũla wĩ Kyaanĩ, Thange, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, vala John wĩthĩĩtwe aisũvĩwa kuma mwakanĩ ũsu wa 2013. Vaitũlĩsya maisha make mũno ma kĩsomo maetha me ma kawaida ĩngĩ ĩtina wa kwasya andũ ana ma mũsyĩ wake kwa mũthenya o ũmwe e wa ũkũũ mũnini. Ĩtina wa mũtũti ĩthe wake kũtemanga na kũaa mũtũti inyia wake, ũsũe na mũinae na ĩtina kwĩyita kumana na ngusanĩsyo sya kĩmũsyĩ. Akawaita akawaambia, "Njooni, in a certain room, tuingie hapo na we will case that case." Yaani tutaketi chini na tutatatua haya matatizo ya kifamilia. Wakati akawaelekeza kwa room yenyewe, na wakati aliwaelekeza, yeye akawa ameshaingia wa kwanza, akapanda kwa roof juu, na wakati aliona wameingia, akashuka chini haraka, akafunga mlango. Ukapata hakuna mtu anaweza pita mahali popote. Kutoka hapo ndio walianza kuwakatakata, akawamaliza wote. Baada ya kuwakatakata, ndio yeye alijinyonga. Mbee wa myaka 10, John ethĩĩtwe ayĩkala mũsyĩnĩ wa kũsũvĩa syana na aisomea sukulunĩ wa kanisa wa Deliverance mũsyĩnĩ wa Kambu kauntinĩ o ĩĩ ya Makueni ate kũĩva fees. Vala yũlĩanĩlw'e nĩ nthĩ ũndũ wa kwĩanĩsya ndoto yake ya kũtw'ĩka ndakĩtalĩ ĩtina wa kũkosa mũndũ wa kũmũkwata mbau kĩsomonĩ kya secondary sukulunĩ wa Makueni Boys. Vala waĩle kũripoti kwa kĩlasi kya form 1 wa kwambĩlĩlya ũũ ũkĩte ĩtina wa kwĩka nesa na kũkwata marks 363 mũtianinĩ wa KCPE mwakanĩ mũvĩtu. My dream is to become a doctor, na siwezi kuwa huyo daktari nikiwa sina any support. So, mimi ningehitaji just a support ndio niweze kukua, ndio niweze kuhitimu ndoto yangu, kwa sababu hata nikijaribu kuangalia katika jamii yetu, familia nzima, hakuna hata mmoja ambaye amefaulu katika masomo yake. Lakini mimi, Mungu amenisaidia, nimepita, na amenisaidia pia, akanipa shule nzuri, na nina join kesho, na chenye naomba ni nipate support, inisomeshe, ihakikishe nimekamilisha masomo yangu. Shadrack Muthiani Keng'oe, ovisa wa nyumba kumi, na Jacqueline Mutiso wa ikundi ya Kĩmbene ya Nitasema Foundation, vala John wĩthĩĩtwe aikwata ũsũvĩo, maikũlya andũ ma ngoo sya ũlau kũlikĩla katĩ na kwaĩlya ndoto wa mwana ũũ ĩla kwa oyu yĩendee na kũsimĩĩa. Etha ve Good Samaritan, Mũsamaria mwema, ũtonya kwĩyumya, akona kana kaa nĩwaĩle kũokoa maisha mako, eyumye, na ateteela ũathimo kuma kwa Ngai. Wasisya ĩvinda ya kũtwaa kana sukulu, ve maũndũ maingĩ mũno methaa maendekaa, na mũndũ wĩyumĩlya akamba osa kana ta John, John akaripoti National School mũthenyanĩ wa ũnĩ, no tũtũnge mũvea mũnene mũno, na Ngai aimũathima. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Bishop Mwema, mũũngamĩi wa sukulu ũla John ũnasomeaa, aiweta mwanake ũtawonanĩtye kyeni na kĩthito, na ta ve na vata wa kũtetheew'a na kũkwata mbau kĩsomo kyake. Mwana ũũ John nĩ mwana kwa ũtethw'a, waĩlĩte kũtethw'a vyũ, nũndũ kĩtumi kya mbee, nde na asyai. Kwoou kwondũ wa kwĩthĩwa mwana ũũ John ate na nzĩa ũtonya kũtetheka, nĩkyo kĩtumi yĩthĩĩtwe yĩ mboya yakwa, o ũndũ ũvikĩie kũtethekea nthĩnĩ wa sukulu wa Deliverance School, avikie kũvingũkĩwa no nzĩa, kwa nzĩa ya ũtethyo wa andũ mena ngoo nzeo, kana o mashirika o ala matethasya. Mũtongoi TV kuma Kyaani, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ o naitũ no twĩtĩkĩle ĩndĩ mwana ũsu akakwata ũtethyo kuma kwĩ andũ ala mena ngoo ya ũlau, o na nginya atongoi, nĩ kenda atonye kũendeesya kĩsomo kyake. Tũisonga na mbee, ĩtina wa kĩsese kĩĩ kya mũtongoi kũmulĩka thĩna wa fees kwa Faith Mĩnoo Kaloki, yu ngavana wa kaũntĩ ĩno ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti nĩwaweta to kũsomethya Faith nginya kũmina kĩsomo kyake kuma sekondalĩ nginya yunivasĩtĩ. Ũu waumbĩlwa nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩsomo kaũntĩnĩ ya Masakũ, Consolata Mũtĩsya, ũla ĩtina wa kũthoka mũsyĩ kwa Faith, waumbũla kana silikalĩ ya Masakũ nĩyũmbanĩtye kũkwata kĩsomo mbau ũndũ vaĩlĩte na kũnyaĩĩkya mavalũa ma bursary. O vamwe na ũu, minista mũvĩanĩ wa maũndũ kana mĩũnda na mĩsyĩ mĩnene vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, ũla ĩvikĩte mũsyĩnĩ kwa Faith kwondũ wa ũtethyo wa fees wake, nĩwaweta kana nĩmekwakĩa nyinya wake Faith nyũmba nzeo ya kwĩkala, nĩkwĩthĩwa nyũmba ĩla meĩkala ĩte mbaĩlu ya kwĩkala. Ben Mark Mũsaũ nũtũmbanĩsye ripoti. Nĩ ũvuũkyo na ũtanu kwa mũmanyĩw'a Faith Mĩnoo Kaloki, na ũla ekumbĩlĩtwe nĩ thĩna wa kwaa fees wa kũlika kĩlasi kya Form 1, ĩtina wa thĩna wake kũvikĩa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti na kũwosa, na silikalĩ yake kwĩyumya kũĩkĩĩthya Faith nĩwasoma nginya kĩmanyĩsyo kĩnene. Nĩtũnga mũvea kwa ngavana witũ Wavinya Ndeti na MCA witũ Fredrick Kĩtetũ nũndũ wa kwĩw'a kĩĩo kyakwa. Yu nĩnamanya nĩngũi sukulu, nakwa nĩma promise nĩngũsoma, nĩ achieve ndoto yakwa ya kwĩtha ndakĩtalĩ. Nĩtũnga mũvea kwa Honorable witũ Wavinya Ndeti, na ndisyoka nĩtũngĩe mũvea kwa MCA witũ Fredrick Kĩtetũ vamwe na timu yake. After kĩĩo kyakwa nĩmanakĩw'ie, nĩngũtũnga mũvea nũndũ wa ũu. Nĩnĩsĩ kana kana kakwa nĩkeũsoma na Ngai nũkũkatethya, nenyu Ngai nũkũvikĩĩa na kũmũtongoesya na kũmũtethya. Ngavana witũ, Her Excellency, aisye mwana ũũ emwosa amũsomethye, nũndũ nĩ mwana mũĩ, na nĩtwaea ngewa nake teethĩa Faith keka anaĩ vandũ ũnaĩ atonya ũsoma nesa, ona marks asu etha anakwatie me ĩũlũ wa 400. Kwoou Her Excellency nĩwĩyumĩte ũsomethya syana sitũ ila syĩ mbinĩĩe ta Faith, Masakũ yitũ, kaũntĩ yitũ ya Masakũ yonthe. Ũu nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo kaũntĩnĩ ya Masakũ, Consolata Mũtĩsya, na ũla ũtambũkie nginya mũsyĩ kwoo ũtũinĩ wa Kĩĩmanĩ Ĩkombe Yatta, nĩ kana kũvikya livoti ya ngavana Wavinya, na vala Consolata waumbũla silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ta yĩyũmbanĩtye kũkwata kĩsomo mbau kwa kũnenga amanyĩw'a bursary. Ngavana witũ nũnanenganie bursaries. Nĩtũnanenganie bursaries esilĩte mũvĩanĩ wa education. Na kũu sub-county ya Yatta, nĩtũnanengie syana 3,034 bursary. Na ũla mũvango ũngĩ wa scholarship nĩũendee, masyĩtwa asu nĩmananavikie kwitũ. Na nĩtũ launch mũvango ũsu wa kana ũũ ũkĩte saa 4 ovisinĩ wa ngavana witũ vau White House, nĩ kana syana isu nasyo syambĩĩe sukulu o ũndũ Faith ũkwambĩĩa o sukulu namo, o nake asomethw'e nginya university. Nake minista mũvĩanĩ wa mĩũnda na mĩsyĩ mĩnene Nathaniel Nganga, ũla nake ĩvikĩte mũsyĩnĩ ũyũ, nĩwaweta ta mekwĩtha mayakĩa nyinya wa Faith nyũmba nzeo kwa kwĩtha nyũmba ĩla mekwĩkala kwa yu ĩte mbaĩlu. Na nũndũ twĩna program ya kwakĩa andũ maitũ ala avinyĩĩe nthĩnĩ wa silikalĩ wa Wavinya Ndeti, nĩmatha kana immediately vatoo nĩtũũtwaa silikalĩnĩ, na vaa nĩveũthi kwakwa nyũmba ĩngĩ nzaũ ya kwĩkala ngenda syana ii na mũsyĩ ũtethya. Na ala angĩ avinyĩĩe mena mavata ma mũthemba ũyũ, twĩkũlya moke mbee maumĩlye mavata moo silikalĩnĩ. Nĩtamanya pia ve na kana kangĩ twoona vaa ũtũinĩ kena disability, nako nĩtoosa details syako nĩ kenda kambĩĩe support wa kĩsomo na materials sya ũtũmĩa kwĩkinga against ũwau ũla kawaĩte. The other bit, nĩtamanya ve ũmae wake nake ena thĩna wa matũ wa kwĩw'a, na nĩtwoosa mũvango ũsu na nũkũthi sivitalĩ ũnĩ kwakya. Kwoou mavata ala tethĩaa onthe vaa nĩtamashughulikia, including kũorganize mũvango wa mathiko wa ũsũe woo kenda wĩse kwĩthĩa nĩwaumaw'a kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ twĩlika nambanĩ ĩla nĩnaũnenga ya 23915, Paul Ndei kuma Nambanga Border aĩtye kana yo Kalonzo Musyoka kĩvĩla kĩĩ kya 2027 nĩ kyaku. Na ngalĩkonĩ ya Facebook, mũndũ ũkwĩtwa Mũtongoi Pato Mũani Sana akasya, etavya ĩndĩ mũvĩa ũno wa EPRA ũtheesye mauta nginya 100, akasya still me ĩũlũ mauta asu. Na akasya His Excellency Kalonzo Musyoka nĩwe tũkũnĩa kura ya 2027 nĩ kenda achange maũndũ yu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, isu nĩsyo syakwosa ĩndĩ ũthũmũo mũnini. Nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Siasa nĩ kũthimana akili. Mambo ya handshake hawataki. We don't want to shake anybody's hand. Let us reason together. Kũvaka ndeto mauta na ujuzi wa kũlikany'a na kũsingany'a ndeto. These things are never given, they are grabbed. Huwezi kutumia pesa kuendesha vita katika taifa letu la Kenya. Who deal with the issues that Kenyans are raising? Tunataka self-determination. Ngalĩko ino syĩlĩ syĩsukumana, syĩsukumane, syĩtata ũvalũka, syĩtata ũvalũka. Na mwiso, ũkesa ona ũsyekala nthĩ. Siasa nĩ kũtea kwa nzĩa yĩ mwanya, ĩndĩ ũthũku nĩ kũtea syene. Truth of the matter is that William Ruto is the president. Yu myaka ĩlĩ, now'o ketha yĩkaumĩlya kamũndũ. Ĩla Kalonzo waisye nĩwatw'ĩka mũndũ wa kw'oko, nake Raila atia ũpinzani alika katika sirikali. Sirikali yanangĩkĩie. Laundi ũũ tũkĩte 2027, no tũvĩndũa ngalĩ, tũkasisya Kalonzo enookethya kĩndũ kĩĩ kendete. Mheshimiwa Kalonzo aĩlĩte kwĩthwa e mbee vyũ. Ũndũ tũkwĩkua ta atongoi twĩsomethya syana sitũ kyaũ? Na vavikwa vau, no nginya ũkwate kĩndũ kya mama kana ũkĩkwate mbya, ĩndĩ ĩsũvĩe mũno kũkwata mboo. When I was in power, I was dealing with the issues that Kenyans were raising. Na nyie nĩ woni. Hii serikali ya hustler, wanafikiri hii serikali ya hustler watapata chochote kwa hii serikali? We do not want a share in Kenya Kwanza government. Mũtinda na mũkũndũ nũkũndũka. Maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. The right to picket, the right to demonstrate, Article 37 of the Constitution. Hatutakubali tena. Namba siikengana, ĩndĩ kwĩ ala matũmĩaa i namba kũkengana. Ũvũngũ kũetwe ta ũw'o, na ũw'o kũtw'ĩkĩthw'a ũvũngũ. Kũtw'ĩkĩka mũndũ akethaa kĩla wavanda, ĩndĩ siasanĩ kwĩ ala makethaa kũla mataavanda, na ve ala mavandaa kũla matekaaketha. Ũseo nĩ kana ĩkũmbĩnĩ vaikosa mũsakwa wa kĩla mũndũ. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ tĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weetha e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na tũisyokethya ĩndĩ syĩko sya ũng'ei na ũsangĩli sokonĩ wa Tala kũya Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ, syĩwetwa ta syendee na kwongeleka kĩla ĩvinda. Na yu amwe ma atandĩthya matongoew'e nĩ MCA wa Tala, Jackson Ndaka, nĩmenda maovisaa ma volisi maeke ũleela wĩanĩ woo, na mũno masaanĩ ma ũtukũnĩ. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa mbũlĩli ila itanamba ũmanyĩka na kũng'ea malĩ, kana ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, malĩ ya lato, vala yu atandĩthya maendee ũtala wasyo na kũthũkũma na wia maikĩa malĩ ĩla yoo meũthooa kũendeea kwaa kwa nzĩa ya ũsangĩli. Ĩtina wa syĩko sya ũng'endilĩ kũendeea na kwĩkinyĩa mũno sokonĩ wa Tala na mawĩthyũlũlũko, yu ene nthĩ nĩmenda maovisa ma ũseseei kũthũkũma wĩa woo vate kĩkono na ũseleke. Kenũ, nĩmbũĩte ndithĩnw'a nĩ ing'ei mũno. Naendie na livoti ti mwei wa katatũ mwaka ũngĩ, na ing'ei syĩsĩlĩte ĩvatinĩ. Na ndyaona mũndũ ũkũka respond vaa. Na yu yĩla nĩthie kwĩ kũvinga nĩndĩ nauma, nendie saa 12 force, nĩndĩ nauma. Na nĩilye vu David osie syembea neteola asikalĩ. Nginya nesa kũkũnĩwa simũ nakita ũsyoka kũu. Kwoou ndiũkũlya tĩtonya ũtetheew'a. Tĩtonya ũtetheew'a nũndũ naivu nekala masaa maingĩ na ndinona nditetheka nũndũ nĩwa neteela asikalĩ na ndimene na mevo. Nesa na kyaũ, ithyĩ tĩyĩw'a tĩsaanĩw'e nũndũ twĩka, nũndũ nduka ilĩ itonya ũtũlwa mũndũ akew'ĩkaa ta yu, ĩmwe ya mwene vaa nĩkuiwe, kĩla kĩndũ kyonthe nde kĩndũ natiĩwa nthĩnĩ, mũkalika vaa mbakalanĩ ii nĩ nthei. Na ti yo ya mbee na ti yo ya kelĩ atĩ yonaa ũtethyo uma. Tĩkũlya ĩ, ithyĩ no twaĩle ũlindwa ta ala angĩ ũndũ masyaaw'a, kana kũkwĩ andũ maĩle kwĩthwa maishughulĩkĩlwa kũsinda ala angĩ? Nĩ kumana na ũvungũlu ũsu wa mũuo vala MCA wa Tala, Jackson Ndaka, watĩsĩa kũtongoesya maandamano, nginya vala kĩĩo kyoo kethukĩĩw'a nĩ maovisaa ma volisi na anene ala methĩĩtwe maithũkũma na kĩkono kũalyũlwa. Kĩndũ kĩmwe, twĩsaanĩw'a mũno wathi vaya volisi wĩthĩa asikalĩ me aingĩ mũno vyũ, namba nene yĩvo. Lakini tesa ũvika saa sya security, ĩ security tũyũnengwa. Vai patrol yĩkawa kũu, nĩsyaũngamie patrol. Na ndikũlya, nĩtũnaeteiwe OCS mweũ, na nginya vu twavika ona vai wĩa wake tĩnesa kwona, no ũkomete. Tĩkũlyo, twĩ aĩvi ma koti. Twĩenda ene nthĩ syĩndũ syoo sisũvĩwe. Na vaa ti vala vanethaa kya ũvembelesana. Nũndũ nĩĩw'a ve ũmwe, let me be very specific, Deputy OCS, ũnaisye andũ ma Tala, makilasya mathĩnw'e vanini mayĩandamana. We are ready to do that. Nĩtiũka tũlũngye vu ovisinĩ, ketha ndwĩthũkũma. Nũndũ ndwĩ vaa, wĩva koti witũ, na andũ maitũ maina security. Yu mama mwene nduka ĩno, ekũna wĩa mwaũ na syĩndũ syake syonthe nĩsyũyiwe. Mama ũyũ, mashini syake syonthe nĩsyũyiwe. Ekũna wĩa mwaũ. Serikali ndĩĩvaa fidia mũndũ ooyĩwa, lakini nĩ wĩa witũ tĩmanenge koti masũvĩe mbithaa sitũ. Aa nĩ ene nthĩ maamũkie, mũndũ ate na vandũ ũthi, nũndũ syĩndũ syake nĩsyĩkie ata? Nĩsyũyiwe. Kwoou tĩyũkũlya Bwana Kindiki, tĩyakũkũlye kuma tene wĩke total reshuffle ya station yitũ ya Tala, ũvetange andũ onthe vyũ. Syĩko sya ũvungũlu wa mũuo vaa sokonĩ wa Tala syĩthĩĩtwe syĩkinyĩĩte mũno, ene nthĩ maitalany'a wasyo mũthenya kũthi ũla ũngĩ, nũndũ wa nduka syoo na malĩ syoo kũng'ewa, vala namo maovisaa ma volisi methĩĩtwe maithũkũma na ũleelu mũno na kũeka ene nthĩ maendee na ũthĩna. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sokonĩ wa Tala, kauntinĩ ya Masakũ. Vatialĩte ĩndĩ ndatĩka 20 ivike mwendonĩ wa saa 4. Ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na neethĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla wakwete vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩ na mũvea na kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kelĩ, ndũlwa nĩ nguthu ya maũvoo kana aandĩki ma maũvoo ala mombanaa na kũĩkĩĩthya kana vilingi wa maũvoo nĩwatũvikĩa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Vaa studio ĩndĩ ndũlwa nĩ Joseph Kĩtheka, ũla weethĩwa ngalĩkonĩ ya play out ve director ũkwĩtwa Winnie, ngalĩkonĩ ya graphics ve na ĩndĩ ũkwĩtwa Joshua Kĩtwa, na ĩndĩ ve cameraman ũkwĩtwa Joseph. Nĩ na mũvea mũnene kwenyu nĩ kwĩthĩwa o nenyu nĩ mweka ũla waĩlĩte nĩ kũĩkĩĩthya kana vilingi wa maũvoo nĩwavikĩa mũsyaĩĩsya kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte, ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩtwĩthĩwa tũikwatĩanĩa nake Erastus Nzomo wa Kĩthũku nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa ĩmwe kwa ĩmwe vaa Mũtongoi TV. Mũsyaĩĩsya mwendwa nĩkũendea ũtukũ wa kwaĩla.